Air India Flight 171 gi samlappa wari amatang miyamda thamjari. American multinational corporation oriba Boeing company aeroplane, rotorcraft, rockets, satellites amasung missile saduna prithvi pumbada yol. Asumna Boeing company gi Everett factory koba plane sapham amada sakhiba General Electric Gen X 1B 67 yawba engine nani panba Boeing 787-8 Dreamliner koba plane ne Air India Flight 171. Airline da 29 January 2014 da saba loiraduna paiba yare haiduna thadorakhiban. Amasung BT ANB haiduna registered tawdaga serial number oina 36279 ne. Hauzik phawbada aircraft asi chahi 18 sure. Flight asi gi laibak thiba numit June 12 lising aniga supna kun manga sub sahi sa. Flight asi da punna mioi chani ga nipu nithoi tongki. Masi da mioi chani kuntradi passenger ne. Chahi nauriba angang 18. Pik liba sangom thak liba ngang ani pilot ani amasung flight attendant soina tara yauke. Passenger chani nipu nithoi adugi manungda British Yankai Humdoi, Portuguese Taret amasung Canadian nationals ama yauri. Air India Flight 171 adugi pilot oina Captain Sumit Sabarwal masagi sahi Yankai mari sukre. Mahak Maharashtra gi Central Mumbai da laiba Powai Kauba mafam mamadagini. Yamdrabada chahi kuntra gi flight experience leire. Amasung flight 5 gi apun bapung lising nipanga chani sukre. Flight pairamdai matamda mahak mayumda leheuriba mapabungda mahak London tamna paigadore. Flight asina London da Gatwick Airport yauraduna flight tarava kanda call torak lage hairaga phone thamki. Khonjal aduna imung manungi oinade mahakki aroiba khonjal oiki. Adubu aroiba oina mahakki Mayday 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 haiba khonjal adudi air traffic control da lauramki. Co-pilot amasung first officer Clive Kundursu flight paibagi pung lising amaga samagi experience lairaba mioin. Air India Flight 171 asina June 12 2025 ki nungtil pung amaga minute kuntra nipan taba matamda Sardar Vallabhbhai Patel International Airport tagi London gi damakta paiba horakkhibani. Altitude 825 feet wangna paikhatlam laga henna paikhatpa ngamdana laimai romda nemtharaktuna Ahemadabad to laiba BJ Medical College ki mahiroi singi hostel da tasinduna kaiki. Hostel adu da laiba Dr. Tamliba mahiroi sing lan saba matamni. Khanghaudana Air India Flight 171 na adumna tasin lakani haibasi makoina kaidongnung na khalamlo. Adubu laibak thiba thodok aduda flight aduda tongdaba hostel aduda chumna flight kaisin lakani haibagi wakhal ama phawba khandana lairiba mahiroi kunmari su laibak thiba thodok aduda yaukre. Masing hengal lakpagi oithokpa lairi. Flight attendant tara adugi manungda flight attendant oiba Manipur dagi sahi nauriba nupi ani su yaur. Kongrai latpam nganthoi Sharma amasung Singsan lamnun themne. Furup tongan ba oizarabasu makhoi Manipur dagine. London yogadoriba flight aduda punna flight attendant oina yauminnare. Amasung laibak thiba thodok aduda makhoi anisu yauki. Manipur da zawjarakpi Manipur da mahi masing tamduna mirak tinlakhibi chahi nauriba nupi ani asina laibak thiba thodok aduda yaukre tabada Manipur gi mipum khudingmak ki thamoi sokle. Makhoi anigi thawai mirelna sembiba mapu gi khoya khada ingna chikna laiba oirasanu haibasi nattana atai karibu lairibagi. Imung manungi awabada kharatang oirabasu mateng oina bahaiduna Tata Groups na laikhidraba mioi khudingmakta lupa karor amagi senpham pibagi warol su fongdokre. Adubu thawai sing adudi mangjare halaklaroi
Makoi ani khatang nattana Air India Flight 171 gi Flight Attendant Nipan adude Shraddha Dhawan, Arpana Mahadik, Sainita Chakravarti, Deepak Pathak, Maithili Patil, Ifran Sheikh, Rosni Rajendra, amasung Manish Thapani. Flight aduda tongkhibada hanagi Gujarat ki Chief Minister oiramba Vijay Rupani su laibak thiba thodok aduda yaukre. Angakpani punsi khongsat. Ngaihaki matungda kari thokani, kari tawgani khangdriba khongsat asida matam amada hektada amana amada akanba khonda ngangnaba saunaba funna chainaba taunariba punamak arembani. London da leiba masanupi ge manakta chatpa Anju Sharma kaubi nupi amasu flight kaibagi thodok aduda yauduna laibak thiba asi nangli. India thadoktuna London da leirunaba mangla namada chatiba Dr. Joshi amasung Dr. Komi Bias makoi ani matai manaune. Makoi ani gi Piklibi macha ahumne. Dr. Pratik Joshi di hanana London da thabak tawduna leire. Adubu Dr. Komi di Udaipur da leiba Pacific Hospital gi doctor ne. Mapuroiba Dr. Joshi ga punna London da leiminnaru nabagidamakta masa ahum ga punna Dr. Joshi na mahaki thabak thadok laga London da mahaki Mapuroiba ga punna thabak tawminnaru nabagidamakta makoi family punna chatminnariba Flight ni Air India Flight 171. Adubu mama masata nattana makoi bu lawba lakliba mahaki nupa Dr. Pratik Joshi su yauna makoi mangamak punna flight kaiba aduda yauki. Asida nattana nungaitaba thodok asigi nungaitaba wari kaya amasu mafam khudingi leiribani khantok patabani. Adubu angakpa amana Air India Flight 171 kaibagi thodok asida flight adugi emergency matamda chenthoknaba paliba thong adugi manakta leiba phampham seat number 11A flight adugi thongnau mayada leiba seat ne phampham ne seat aduda phamiba Indian origin adubu Britain ge citizen oina on khraba Biswas Kumar Ramesh flight kaifam adudagi mamaida angang ba ikheng tai makhong sekli tauna hingna chenthoraki yamna thunamak ambulance na hospital tamna pukhatki angakpagi mathakta angakpa amane Manipur gi thodok singda tumina laikhraba Honorable Prime Minister Narendra Modi na flight kaibagi thodok aduda hinghauriba British Indian nadubu thangnanabagi damakta hospital sattuna unakhre amade mahaki awanungai gi wari pawhangki chaliba sahi 2025 ki oina hojik fawda world gi oina flight amadi airline gi oiba thodok wathok accident na singba thokpagi thodok ase nipan sujin lakle angakpa moina 2024 gi su June phawda flight amadi airline gi oina thokpa accident or hijacking gi thabak ase June phawda nipan oiki adubu 2023 sahi gi oina di flight amadi airline accident natraga hijacking gi chang ase yamna nemki 2023 sahi dumagi oina world pumbagi data yengbada flight ka mari leinaba accident natraga nungai taba thodok wathok sing thokpagi chang ase supnagi manga khaktamak oike Air India Flight 171 kaibagi thodok asida laikhidrabi pumnamakki thawai mirelna taibang mapu sembiba mapugi khoya khada ingna sikna leiba oirasanu haiduna thawni jari wari sibuloi phawba tabi revision now mayam punamakpo exploring Manipur na amukka hanna ikok non jari